Bon, atan usiɣ-d ar tfaska n udlis n At Wasif. Usiɣ-d ar tfaska n udlis n At Wasif. I wakken newwi-d idlisen-inu i uriɣ, wwiɣ-d idlisen i uriɣ. Newwi-ten-id ad ten-walin medden, ad ten-aɣen, ma yella bɣan ad ten-aɣen. Kini ttaruɣ kan tamedyazt. Ttaruɣ kan tamedyazt. Tikkelt-agi atan wwiɣ-d idlisen uran kan s tefransist. Sya ɣer zdat ad d-heggiɣ idlisen i uriɣ s teqbaylit. Ad ten-id-ssufɣeɣ, ma yella wamek. Ma nufa tizrigin akka aɣ-ifken udem, tizrigin aɣ-issehlen lecɣal. Ma yella ulac aɣilif, anwa asefru i yi-d-theggaḍ akka, akka tura? Heggaɣ-ak-d asefru s teqbaylit. Wicqa. Ama s taɛrabt, neɣ s trumit, neɣ s teglizit, ur k-tqebbleɣ ara. Alors, ɣas tayet d tamerẓut, ɣas tayet d tamerẓut, ad teḥlu tefsut, lehna tidet i wussan. Umneɣ ad d-tas tsatut, ad taf tasarut i nḍegger gar iberdan, deg ucmumeḥ i nessugut, alma nesrut umqennin iɣisi inuɣnan. Uḥeqq tagella d lemleḥ, ayen akk i nejreḥ deg umezruy ad d-yeggri. Ɣas ma la yettḍurru ṣṣeḥ, neɣ nenna-d aḥ, ddnub ur t-nettawi, ad d-awḍen wussan n lferḥ, ad tt-nerwu ad necḍeḥ, ad nwali iṭij ma ad d-yali.